Комиысь коммунальщикъяслӧн десант мӧдӧдчис Ровеньки карӧ. Уджалысьяслӧн бригада дзоньталас ва да шоныдӧн могмӧдан везъяс, а сідзжӧ отсалас карлы дасьтысьны тӧв кежлӧ. Республика Коми сформировала. Коми дасьтіс дзоньтасян бригада, мый кутас дӧзьӧритны карса ва, би да шоныдӧн могмӧдан везъяс, медым ставыс уджаліс мытшӧдъястӧг. Специалисты Сыктывкарского водоканала уже второй год принимают участие в восстановлении. Кольӧм во Сыктывкарса водоканалын зільысьяс тшӧтш уджалісны Ровеньки карын. Вӧчисны зэв уна тор. Тайӧ налы почёта удж. Ӧд найӧ петкӧдлӧны оз сӧмын миянлысь овмӧс, но и став республикасӧ. Казьтышта, кольӧм во Комиысь специалистъяс тшӧтш отсалісны Ровенькилы дасьтысьны ломтысян сезон кежлӧ да дзоньталісны шоныдӧн могмӧдан трубаяс. Кык тӧлысь пӧди ставсӧ удитісны тӧлысь да джынӧн. Ставыс тайӧ отсаліс карлы коллявны тӧв гырысь мытшӧдъястӧг. Таысь Ровенькилӧн мэр аттьӧаліс Комиысь коммунальщик да стрӧитчысьясӧс. Казьтыштам, таӧдз буретш тайӧ карсӧ республика босьтіс аслас дӧзьӧр улӧ.